Tala falnea songa fua lona sfutolu o Aperila, ai o tala i o Vaifanua, mai a pia le Samoa Entertainment TV. Ua talia ina il whamsinonga mawalunga le talo sanga to ilo le tu talo sanga, e au fi iPhone ti panga malie, Kalolo Stowers, to omata Paulo Stowers, to omata Veronica Stowers, Tasipale Mikaele, to Ilolo Pio Stowers, Consuela Shepherd, to mua Justin Stowers matau ili suli talevi. Faasanga ile whamasinonga o whanua maswafa. O le mta upule o lo tula i aisala J Stowers mo le tu tal sanga, na whangaina ile aso lua o Aberila lo o luono na whaiai lona whai unga ile aso se fulu o le masina nei lava. Ina ua talo sanga ila to o ta ua swafa ilunga e toe ilo le whai unga le whamasinonga o whanua maswafa o le aso lua lima o kuso lua o lua. O le whina ua le tu talo sanga, wa a fio la toa ia ta tau sa whamsinonga i lalo le vaenga iwa, o le whaavai o le malo o tuto o tasi o Samoa. Mai sa tusia tu fo ile tu talo sanga ile le stalo le whamsinonga o whanua maswafa, e Faau'u wa ele mawhai o na awa i mai il whamsinonga ona o le taimile na o tapu nia whamlanga inga le whaamai o le COVID. Beita e sa whaatono le whamsinonga le tu talo sanga e wa eisa tangata e whai mo lato sui. Mawhai e lava le whamsinonga, ma avane e le whaatau le walu masina mulmuliane. O le whina ua le tu talo sanga, wa a fia o la toa ia whaale mai le te tau na whaonga ina le whai unga. Peitai, na talo sanga le whamsinonga o whanua maswafa, e whaale au ngā le talo sanga ale ainga o ta ua ilunga talu mafua anga e tele sao la tō lau. O le mta upule na afua mai ile whamsinonga e whaatatau ile swafa matai mata i vai moso. Ae o le mta upo le so, o le aia tatau o tangata o lo talo sanga ona o le lato waia tatau wa whaina, ma langolangoina e le whaamasinonga mawalunga. Mai o le whaanonoanga fo ile na ele mta upo le ai pe un whaamawina e le whaai unga, ona e le o lava mawa le prestene ua talia ile sui o le tu talo sanga o ta wailunga. Ma fesilingia ai le a whaina o aia tatau o le tu talo sanga ise whaamasinonga mi o tonu. Mataunu wai le whaamasino sili ilana whai unga e te ena le talsanga a le whaamasinonga o whanua maswafa e whaalea o ngā le talsanga a le ainga o ta wailunga. Ma polo i aina e mātua le mata upu lea i le lisi o mata upu civil mentions o le aso sutolo Aperila le so e whaatulanga ai lona whaamasinonga moni aso selua. E to oiwa tanga tolo tātua tunu na maliwe so tanga ili whaamai o le dengue fever. Mo le taimila i titi e fitu aso le aso lusu tolu le aso lua iwa o mati lu olu ono. Ai to ase lau lima sifuru wha mai fau na whaamawina. E au fia i ma le wha se fulu na whaamau ni e sosu e ngā le lab. Ma le lua sifuru tolu tau fia fau ili whale mai, peitai. Talu mai anualia lu olu lima e to oiwa tangata mali liu mai a fianga e so tanga ile dengue fever. O le onga le pepesi o le dengue fever i lo tātou tunu u le au mai ai. Le whaataua a le UNDP, United Nations Development Program, e ngā lulu e whaatasi ma Samoa. E tu whaatu le tusa o le awhi ta inamu whaapitoa. Mō whale mai e tali e tuai inamu e whiawea ia siama o le dengue fever i Samoa. Mai le itu lau le malo. O ta inamu ia e tali e tuai le wha mai o le dengue. Mai o le atu whaatu i whale mai au whiai ma whale mai nu uitua. O le fsosoani lea e ono afe Tala ma le UNDP Global Fund HIV-TB ma le Malaria Program i le Pasifika. Waunga o le dengue fever e au fiai le vevela tinga o le ulu, tinga toa mata, tinga so ono po ngā iwi mamaso, wha le leva, wha whau mapuai, pata le tino. Ai aonga fianga e ono toto mai le isu ma ano nifo, whainga tau na maanawa ma i waa. Mfautua ina le vaai o se fo mai pe a ua mauena aunga. E a fua le dengue fever mai le siama e whiawea i atu e le namu i le tangata e tuwai, ma pipisi e tuai i ala toto. E nisi o Tala, e le o motu fautuanga mai le pulenga o le tomanga mo e poponga tia le SVSG Samo Victim Support Group. I mātua ma tangata mātu tua e tautua nā e whaatontonu leita. O leita le aise tāpasa, le siafuanga o sawanga e pei o le fasi Tamaiti o le tangata matua. Sasau whanau i le taimi o leita. O moni mawina i le to'omanga i le latou ngā luenga whaiwhaatasi ma le ofisa o leo le mana o mia lava
O Leilua e tangata lautele o le solitula fono e ono o atu ise la asanga ungaunga. E pe ona sauno le Presidente o le SVSG siliniu lena jang ina ua tātou fasilingia. E iei tangata ai maise lava o mātua o lo amatu e le whaamsinonga. Mo le porkalame o le anger management po le whaatontonu le o le ita le SVSG talu le sasa o whanau. O le sasa le nao whanau eo o i lava ina avatu whanau i le lotoa le Campus of Hope e tausi ai mo se taimi a o whaia fuafuanga i o lātou mātua. O saunoa siliniu, o le mafuanga fo le nā o le toi fiu e tawa nau Tamaiti e fo i a inga ina ua umo na whaia a o onga whaapitoa au lātou mātua. Ai wale fia o i a inga talu o fefefe. E iei fo i a inga e so tanga lava le sawa ina o whanau talu e whaau ngā e mātua fuala au whaasaina ma whaau a waile ngā ruenga whaiwhata sele to manga ma le mtanga ruenga o leo leo mo se Samoa saunga le mu. E leo le umo tupe po le ai o ni tupe a funa whaavai o i tū malo. Le mafu ango le alu matuta ia le tufaina atu o le selau lima sfutala mo le polkalame a whanawa onga. Ma whaasopoli atu ai mtangata nuu sili o na matutua. Ua whamanino mai nei e le ofisa o le miliona Tala le mafu anga o Tala na salau mai wale tofu tupe a le valu i tū malo o i tutonu le atu vaimaunga ma le atu faleata ai le ai. Lea ua whaailoa ma whaamanino mai e le pulenga o le miliona Tala i lunga o le itu lau o le malo. Ia sa langona le leo nei tangata le yo i whasua o no tu malo nei e whaistete leo le whaitawa whaio o tangata o loa o mauai. Pei tae o tātou vai ngā tupe nei. E le whape whamatu ua atoa le tasi tesi ma le 8 miliona i le teime tasi. E le ingala i e tātou whinga whaavae ia mai ansaini le malianga tau tupe. O na whamatu leo le 50%. O le 50% na o lai e tu tonu ia le iwa se lau afe o vai ngā tupe fuafua la mo Polokeki nei. Ia e le ngā le back to school. Ai fo la mes famu mo le tu malo lau e tonu. Ave ese mai ai le la tau tolu se lau fast food afe le ai. Mai le tasite si miliona lo se lau fast food afe. Ave ese mai lo le tolu se lau fast food afe. Vai ngā tupe la ngā e whanga ioi le ofisa. Ia le vanga foi tongi la whainga luenga o la komiti. Ia mawhaenga o mamena o mia mo le whaanga ioi no le official cash power Pili le vai. Ia mawhaenga mana o mia pe o masini matulanga umo whapena. O le tupe atola le whamtu mo mua atu 50%. O lau iei tonu mo le vanga tupe na e tolu se lau fast food wafe. Le alai whaanga ioi e tūlanga le official. Toe mai lola ia le iwa se lau wafe le vanga tupe na. Vanga tupe tonu la na le whaanganga mo tātou Polokeki nei. O lo tūmalo te tele la e whale ata tasi e tau le whaa. Pea whai vai mo ngā tasi e tau le whaa. Tūmalo na e whaisto tele. E le ngā whatia la e riva se lau wafe ia vanga tupe mo mua le whamtu. Ia o na keita uma pe whaamari e ina uma tangata uma le tūmalo. Pe tai la i o staralata mai. O le ua whamtu ulwa ngā tupe lona lua tātou tūmalo ni e vara. Ia o le vai ngā tupe la lea e 5 se lau ono suruafe vai ngā tupe. Ia o le whamoe moe, ia o au mai si Polokeki le tō malo rotoi. Ia e mwhai ona whao ngā e vai ngā se leni nei, mo le back to school. Ia mai se fōi o le telo i tō malo, lo ave fui whamoe moe tō langa o le tongina o Pili o Faau'u onga, o skosipi. Mai se lava ia le Universite ao Samoa, ia ma le USP. O stala fia fo i le Faau'u o mawai ati aprila. O le 20% o whanau sa Faau'ina. Ia po le overtoi ma le 20%. O la tau ia sa sosoani e ia whanu whaavai o tūmalo. Ia e te tongi ia la tau Pili. Ia o stala fia na i le tūlanga le tōtelo whanau o le tātou atunu. Ua mawhai o na Faau'ina ma Faau'ina manuia la tau tau whainga. Ia ona le sosoani an tātou whanu whaavai. Ta wala tu lai Pili tongi ina o Pili o whanau. Aonga ona le tele o tausanga wa mawai atu. Sa tu o tele lawa ia whanau sa drop out. Ona tu langa voile wole ngā whatia e mantua le tongi ina o Pili o whanau aonga. E oi whala te musuenga ia wa drop out uma whanau. Se tu langa ese wa ia ele nei vaitau. Ia wa mawhai ona apa atu ia le lima o le whanu whaavai. Ia po le tau au fo le whanu whaavai. E sosoani tongi e Pili o Faau'u aonga.
mai o lo Faau'u pe ala ai Polokeki tasi fone o Polokeki o lo te le fu se vai nga tupe a fono whaawai o lo whaasafua i whanaua o. Ua whamawina fo i le tele o whanau ua Faau'u sa soani iei fono whaawai le whaatupeina o latou Pili a onga e le na o le selau lima sfutala o lo tufa ai o le whaata ua le malo i whanau o lo o taumawhai i a latou o onga.